Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki kena pulih jongka Shiliang Mentang Secondary School last ken blok hak arpo terik unai weng arjar arpoi. Kila yo jingrap de kitiar naka Indian Red Cross Society West Gentle Hills Unit. But hakini kesengi lai dan lang ru kita khot jongka school managing committee ki bakan thop yau Dr. H Talang but upen hun jai Talang u head teacher jongka school uba arki lamare but kiwi u life member jongka IRCS uba han paya nongpulo uba long kumusyong konor hakini kesengi ulai tho ba kathong jongka ni ka program kadai kumsi benta bansa mi ki jingrap syaki kena school ta ko kamon ye ka Red Cross de chna dapan man to lengba usa Henry Donan unong Swiss to Red Cross de UP kani pa ka sign Red Cross UP na din yung ile to igi volunteer silka Red Cross uni cross penyu wato wa burom ki yo teu buru to unong Switzerland Swiss nong Swiss to the unity man liwana ni piubod an pi na din form ki ya kata Red Cross Society ke Junior Red Cross Society Udah yok kiu pediang yang ini kami tahu gitu yok bangket katu tu kejam banyak aja lah nak sensor kaji lah kata tempat keji man yang iman kau sebab nong sekitar 5 tadi bahag itu yok bangket mau siap sgibi tak kemen bi daftar rekod bahari biar mah jangan bi teh belah sibon ye chairman ni hui kesengin habis puan ada dang ya lu tiu belai mah kod khu kod pi ke sen yang i nang iu lai cakamat akan gijing lek go bahag yang